Ajawui pao asāna pāmilu, ajawui khamataiya paobing. Manipur State li Citizenship Amendment Bill 2016 li makhamayā phungkashok sāda civil organization na teiteidana protest sālaga, ngasung khangarokli shanao tharukli kala police shanao akhali sāzada Regional Institute of Medical Science li treatment wui vang khuivāhaira. Y Dilip Kumar, convener of Manipur People Against Citizenship Amendment Bill na protesters bingli force senda shikachinwui vang makhamayā phungshok haira. Ana hāngluiya protest sāda khalei hi democratic manner eina protest kasāna da maringkaphā phungshok haira. Kala civil organizations kaikhana Jiribam District Assam li border kasā 38 hours general strike hi Monday ngathor eina haophok haora jihaira. NSCN-IM wui chairman zingkum kathumwui thili Hihizu Tuko li kapangsang haira kala vice chairman hi Tongmat Konyak li kapangsang haira. Gunjar community Rajasthan li khaleibingna government wui opam kala education li 5% reservation kapo chili aja rāshungda pika masākhamiwui vang chingri kahai maleila hensang mamanda lei kaji haira. Kala Jaipur to Kota vākhavai shongfali Chakchur town li block sāmihaira. Hiwui maram hili Minister of State for Youth Affairs Ashok Chand na kahāng athishurda Wednesday tonghon khamataiya decision hi khuirāmi haora jihaira. Ajawui pao maisā eina pāmilu. Central Delhi li khalei Karol Bagh kaho apam chili Tuesday thang 4-story Arpit Palace Hotel chili mei hakmahālāk eina khuishokda mi 12 sāzada thihaira jihaira. India sorkarna US li 72,000 assault rifles khuikhavai contract sign sāhaira da India sorkarwui Defence Minister na aja phungshok haira. Weather makhamathāwui vang Indigo flight cities kachungkhali cancellation phungmada akha sāhaira. Hi February 7 wui eina haophok kahaina kala rāda khalei zimiksho hilila cancel sāphulapai da phungshok haira. Ministry of Women and Child Development na kachithei athishurda 2015 to 2018 hili India li naoshinao adopt kasā hili 60% hi shanaona kala 40% na mayarnaona da phungshok haira.